comenzar a cambiar muchas cosas en el barcelona lo más importante es empezar a hacer alguna estructura, alguna organización donde todo el mundo sabe su trabajo y hace su trabajo y ahí dentro ahí hay algunas personas que tienen que dominar algo y que no que todo el mundo se meta con todo el mundo, yo creo que es uno de los problemas més claves de Barcelona, no d'avui, però aquí s'ha de hace 20 anys, o aquí s'ha que cada any sempre passava algo, I per una raó o l'altra se perdia la Liga. No era qüestió que els jugadors eren males, o... però sempre se creia algo I, I jo crec que és una de les coses que tens que evitar. I jo gusta sempre de entendre molt de los altres clubs, Bueno, en mi juicio, hay dos clubes que básicamente se destaca en esos asuntos. Uno es el Bayern Múnich, que dentro de su organización funciona perfectamente bien. Entonces no tiene baches muy... un bache todo el mundo tiene, pero no tan profundo. Y al otro lado puedes decir Madrid, que en muchas ocasiones tiene una organización bastante muy sólida. Y yo creo que este es el primero que tienes que hacer.